A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, meih ganh hiuv nyei fai gorngv meih nyei nyaanh ndortv zuqc haaix norm dorngx gauh camv orqc? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux naaiv deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mienh waac caux jiex-kaeqv waac. Mbuo mienh gorngv puix setv. Se gorngv mbuo m'sieqv dorn congx-congx nor, mbuo hiuv duqv nyei gorngv puix setv se hnangv deix nor. Dorh naaiv nyungc setv maeng puix caux haaix nyungc aqv bun ninh nzueic. Siqv puix caux haaix nyungc aqv bun ninh nzueic, mbuo gorngv puix setv. Puix setv Janx-Kaeqv heuc 配色. 配色 se benx puix setv orqc. Nzunc baav mbuo zuqv lui-houx fai ndau waac, mbuo ginv daamx nyei heh, mbuo buix nyei mbuoqc jorngx, mbuo oix zuqc puix jienv caux jienv mbuo nyei lui-houx fai mbuo nyei normh huin fai. Naaiv se zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc setv caux haaix nyungc setv nzueic wuov nyungc waac. Mbuo gorngv puix setv, Janx-Kaeqv heuc 配色 orqc. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baac mienv zorqv dingc zieqv nzangc jaax, zuqc mienv baav baav zouv doz bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maaih zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baac mienh hoic ninh, ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex, ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv dauh daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. meih korv-lienh. Bieqc kouv taux daic ninh yaac meih gorngv, dorh mengh tiuv mienh naaiv caux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh gen bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tei zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz mienh. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux meih nyei nyaanh fai mbuo nyei nyaanh nzingc-nzingc ndortv zuqc haaix norm dorngx. Loz-hnoi nyei mienh naaiv se nzingc-nzingc camv maaih ga'naaiv gauh camv. Liuz aqv, se gorngv maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh yaac maiv nangc haih maaih ga'naaiv bun mbuo maaiz camv. Haaix dauh maaih nyaanh camv, mbuo zuqc maaih kapv, maaih faang, dapv longx nyei, siou longx nyei. Nzingc-nzingc camv benx ga'naanh nyei mienh gauh camv orqc. Ih jaax hnoi naaiv se maaih ganh nyungc aengx gauh camv dongh waac cuotv liuz zinh nyaanh mbuo aengx maaih ga'naaiv, maaih ga'naaiv longc, ga'naaiv nyanc, ga'naaiv mangc, jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv yietc zungv camv nyei. Mv baac gorngv taux gorngv hnangv zinh ndaangc naaiv se ga'naanh nyei mienh camv nyei, maaih nyei mienh zoqc nyei. Liuz mbuo nyei zinh nyaanh naaic nzingc-nzingc camv, mbuo yaac kungx siou jienv hnangv. Maaih deix dapv jienv ongx, wetv waac ndau, biopv jienv ga'ndiev ndau, weic zuqc mbuo mv maaih dorngx longc. Mbuo ganh siou yaac gamh nziex janx-zaqc. Hnangv naaic nor ziouc maaih ndo waac ziex dauh mienh, ninh mbuo dorh nyaanh mingh biopv jienv wuov huaav lomc. Liuz ninh mbuo gorngv janx-daic haeqv mienh. Mbuo buatc jiex nyei saah maaih nyei oc. Da'faanh ninh mbuo biopv nyaanh hnangv norm dorngx, ninh mbuo gorngv wuov nyungc gouv bun mbuo muangx. Gorngv janx-daic gouv, gorngv aav dangh ninh mbuo haiz naaiv, dangh ninh mbuo buatc wuov, aav dangh buatc hnangv naaiv, aav dangh buatc hnangv wuov. Gorngv haeqv jienv naaiv nduov mbuo maiv doic mingh taux fatv. M'bung ndau ninh mbuo zungv mingh taux wuov nyungc waac. Maaih mienh hnangv nor zoux. Maaih mienh camv nyei dorh mingh biopv. Maaih mienh camv nyei biopv mbuo ganh nyei coux-ndiev. Fai maaih deix dorh mingh fapv haaix norm dorngx, bingx jienv haaix norm dorngx. Mbuo jaaix nyei ga'naaiv mbuo lorz ga'naaiv dapv longx, siou longx. Loz-hnoi mienh mv nangc maaih dorngx longc nyaanh orqc. Liuz se gorngv mbuo oix biaux deic-bung yietc nzunc nor, oix zuqc maaih mienh camv nyei tengx mbuo bienh, tengx mbuo nyiex mbuo mv deix nyaanh diuh nyaanh norm, za'gengh hniev nyei orqc. Naaiv se maaih nyaanh nyei mienh. Ih jaax hnoi nyaanh yaac se maaih dorngx tengx mbuo siou, maaih janx zoux dorngx daaih, zoux nyaanh lamz daaih bun mbuo mingh dapv jienv wuov. Ninh mbuo tengx mbuo siou nyaanh, mbuo ganh mv zuqc gamh nziex janx-zaqc bieqc biauv. Mbuo ganh gamh nziex haih dingx laaih. Haaix zanc mbuo oix longc mbuo ganh mingh zorqv, ziouc zorqv duqv daaih longc aqv. Ih zanc nyei mienh maaih nyaanh camv nyei, yaac maaih ga'naaiv camv nyei, dongh wuov mbuo oix maaiz. Maaih deix mbuo maaiz nyei ga'naaiv se benx ndo waac, mv zeiz gorngv jienv haic nyei ga'naaiv, benx mbuo oix longc nyei ga'naaiv fai benx tengx mbuo faang-mbienc nyei jauv oc. Nyungc baav ga'naaiv se haaix jangx mv longc mv duqv jiex mv mingh. Dongh mv longc mv duqv jiex mv mingh nyei ga'naaiv naaic, nzengc-nzengc maiv nangc jaaix. Dongh mbuo buatc za'gengh zien jaaix nyei se maaih ndau, ndau-deic fai liangx-ndeic fai lingh deic, mv deix naaiv jaaix nyei. Liuz aengx caux biauv, fai ih zanc mbuo aengx maaih cie. Zinh ndaangc loz-hnoi nor ninh mbuo gorngv mv zuqc maaih camv. Da'faanh mbuo maaih biauv yiem, maaih lui-houx zuqv, maaih lai-hnaangx nyanc, maaih ndie zorc baengc, naaiv haih tengx duqv mbuo ziouc zinh naaic gaux aqv, mv zuqc longc haaix nyungc camv. Mv baac ih jaax nyei hnoi se mv zeiz daan mbuoqc naaic hnangv, mbuo zuqc aengx maaih gauh camv naaic. Mbuo mv daan gorngv maaih biauv yiem, mbuo zuqc maaih biauv nzueic, zuqc maaih biauv mbienc, Gu'nyuoz biauv mbuo zuqc maaih ziex nyungc ga'naaiv dongh tengx bun mbuo kuh yiem nyei, zueiz haaix, bueix haaix, yiem haaix nziaauc, nyanc ga'naaiv zueiz haaix norm dorngx, nziaauc yiem haaix norm dorngx, zueiz haaix norm dorngx hopv wuom hopv zaah, a'nziaauc doic daaih bun ninh zueiz haaix norm dorngx. Haaix norm dorngx dongh waac benx mbuo zoux daaih zipv kaeqv nyei dorngx, naaiv norm dorngx mbuo yaac oix zuqc natv jienv fangx nzueic nyei, fai maaih jienv eiv nzueic nyei, mau nyei bun kaeqv mienh zueiz. Yaac oix zuqc aengx maaih ziex nyungc dongh waac mbienc nyei jauv. Hnangv naaic ih jaax hnoi mienh longc nyaanh se nzengc-nzengc camv mbuo ndortv ndo waac. Mv zeiz gorngv jienv haic nyei sic, mv baac benx mbuo oix longc nyei sic, oix longc nyei ga'naaiv. Meih ganh seix hnamv mangc gaax, mbuo mingh maaiz ga'naaiv nyei ziangh hoc, se gorngv yie maaiz lai-hnaangx, lai-hnaangx maiv nangc jaaix. Mv baac se gorngv yie mingh maaiz ga'naaiv-lanz, mbuo lanz nyei ga'naaiv nyungc baav caux mbuo nyanc nyei hnaangx fih ndongc jaaix. Nyungc baav aengx gauh jaaix mbuo nyanc nyei hnaangx. Cuotv liuz naaiv mbuo ziouc se aengx maaih ndo waac ganh nyungc dongh waac mbuo aengx oix nyanc, zungv aengx gauh jaaix mbuo nyei hnaangx ziex gouv nyei. Mv baac nyanc liuz mv beuv, benx nyanc a'nziaauc nyei ga'naaiv hnangv. Ih zanc Janx zoux duqv ga'naaiv-namx lo haaix, ga'naaiv-gaam lo haaix, biouv lo haaix, lanz a'nziaauc nyei ga'naaiv jaaix nyei, mv baac mienh yaac jienh nyanc nyei. Maaih deix maiv nyanc hnaangx, mbuo mingh maaiz ga'naaiv-lanz nyanc. Nyanc liuz mv zungx mv baac mbuo haiz kuv nyei, mbuo ziouc maaiz nyanc. Liuz aeqv, zoux bun mbuo nyei zinh nyaanh mingh ndortv zuqc waac lanz a'nziaauc nyei ga'naaiv gauh camv. Gengh zien nor mbuo nyanc hnaangx, nyanc hnaangx-donx nor mbuo mv zuqc qiemx ndongc naaic camv, mbuo ziouc noic duqv ga'sie beuv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mingh maaiz henh mbienx, maaiz ganh nyungc ga'naaiv nor, zoux bun mbuo nyei ga'sie mv beuv, mv baac mbuo nyei nyaanh nzengc mi'aqv. Meih longc nyei zinh nyaanh, mv hiuv meih hnangv daaih nor longc. Da'baav mienh ninh mbuo funx ziangx, longc haaix nyungc longc nyungc. Da'baav mienh mv duqv funx, buatc haaix nyungc yie oix longc yie ziouc longc aqv. Meih nyei zinh nyaanh maaiz nyanc nyei yungz maengc nyei, mv ndongc meih maaiz a'nziaauc nyei ga'naaiv gauh camv. Nzunc baav mbuo maaiz daaih baav nzoih ndor nzengc, mv baac mbuo za'gengh ginv daaih nyanc fai ginv daaih longc nyei mv maaih mbu'ziex nyungc. Nzunc baav mbuo maaiz ga'naaiv naaic mbuo mv funx ziangx gorngv yaac zuqc siou nyaanh maaiz. Mv baac liemh zeih buatc, liemh zeih oix longc. Dongh waac mbuo maaih nitv jienv sin wuov deix mbuo ziouc zorqv cuotv daaih, zoux yietc nzunc longc nzengc mi'aqv. Zorqv longc njang nzengc, mv nzunc naaiv mv maaih nitv sin aqv. Se gorngv aengx maaih ganh nyungc dongh waac qiemx zuqc longc fai oix zuqc maaiz nyei ga'naaiv, mbuo ziouc mv maaih nyaanh mi'aqv. Zoux bun mbuo longc nyaanh nyei jauv za'naaic haaix jangx haaix zanc yaac nqaai jienv, haaix zanc yaac mv maaih wuov nyungc wuov. Liuz za'naaic mv maaih qangx haih siou nyaanh, weic zuqc mbuo longc nyei, longc jiex ndaangc dongh mbuo duqv daaih nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fu haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi-hnoi ziouc goux jienv yie mbuo nyei maengc mingh. mbuo duqv daaih nyei zinh nyaanh. Maaih deix domh mienh tengx mbuo duqv daaih, maaih deix mbuo ganh lorz daaih, maaih deix muoz-doic bun mbuo daaih. Se gorngv hnangv nor nor bun cing gorngv, mbuo nyei nyaanh se maaih ziex bung ziex louc nyei daaih nyei, mv baac yiem mbuo longc hnangv deix nor longc. Ging-Sou gorngv taux se gorngv mbuo longc nyei zinh nyaanh, mbuo oix zuqc longc daaih weic taaih Ziouv. Mbuo longc nyei nyaanh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, naaiv se Ziouv nyei en bun mbuo duqv daaih. Mv gunv mbuo ganh mingh maaic gong, mbuo maaih qaqv zoux gong, naaiv yaac Ziouv nyei en. Mbuo longc weic taaih ninh, longc weic ninh nyei gong, longc weic mangc gaax mbuo mv zeiz la'guaih maaiz daaih jiuv a'nziaauc fai maaiz daaih guangc. Mbuo maaiz dongh waac qiemx zuqc longc nyei, za'gengh zien jienv dorngx. Nzunc baav mbuo maaiz nyei ga'naaiv naaic benx ndo waac oix seix mangc nyei ga'naaiv, mv zeiz gorngv za'gengh zien. Hnangv beiv hnangv mbuo za'gengh maaiz lui-houx zuqv duqv jiex nyei, lui-houx yietc deix mv mbu'ziex lorqc. Mv baac mbuo mingh maaiz ndo waac jaaix nyei, dongh waac mbuo nyei qaqv zungv mingh mv taux naaic, mbuo nyei nyaanh zungv maaiz mv ndutv, mv baac da'faanh naaiv norm hoc meih hutv duqv cuotv daaih, maaiz duqv ndutv nor meih ziouc maaiz aqv. Fai maaih deix mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh weic tengx mienh, weic nzie mienh. Mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh weic zoux ei hungh jaa nyei leiz. Mbuo maaiz ga'naaiv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo funx ziangx gorngv se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei Ziouv buatc hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo dorh daaih la'guaih zaaux nziaauc, la'guaih jiuv hnangv nor, ninh haiz hnangv deix nor. Nzunc baav hnamv Ziouv nyei mienh buatc mbuo, ninh mbuo taaih Ziouv, liuz ninh mbuo ziouc korv-lienh mbuo, haih bun norm baav mbuo fai maaiz nyungc baav ga'naaiv daaih bun mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mv baac nzunc baav mbuo guangc jienv wuov, mbuo mv mangc, mbuo mv coiv, liuz mbuo ganh yaac yietv duqv daaih mbuo ziouc gaanv jienv dorh mingh longc aqv. Maaih haaix nyungc yietv oix longc mbuo ziouc longc aqv, mbuo mv hiuv duqv siou jienv weic aav dangh buangh zuqc maaih haaix nyungc jiepv sic ni, mbuo oix zuqc qiemx zuqc mv deix nyaanh fai ni. Zorqv longc nzengc mv nzunc mbuo ganh nzauh, mbuo ganh haiz mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux aqv, mv maaih norm nitv sin hnyouv mv henh, haiz mv benx yiem. Hnangv naaic mbuo ganh mangc njungx maengc nyei ga'naaiv mv jaaix, mv baac dongh wuov douh mbuo nyei nzuih oix nyanc nyei ga'naaiv jaaix nyei. Dongh tengx mbuo buang duqv mbuo ganh mbueix, buang duqv mbuo ganh nyei ga'naaiv maiv jaaix. Mv baac dongh wuov dorh daaih la'guaih dangh naaiv dangh wuov nyei, aengx maaih gauh jaaix nyei. Mv baac maaih mienh camv nyei longc mv deix ga'naaiv. Mbuo nyei zorng-zuqv, mbuo nyei nyanc hopv, mbuo longc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, naaiv se benx ndo waac da'faanh mbuo mv mauv nor ninh gaux nyei, mv baac ninh mv gaux se laaix zuqc mbuo nyei hnyouv mingh mauv liuz pien caux ganh nyungc jiex ndaangc mingh. Liuz maaih dauh m'sieqv dorn oc, yiem Ging-Sou ninh gorngv taux mv dauh m'sieqv dorn ninh siou ninh nyei ziangh hnyangx nyei nyaanh maaiz duqv yietc ndongh ga'naaiv ndaang. Ninh nyei ga'naaiv ndaang se benx jaaix haic nyei. Ging-Sou gorngv taux benx yietc hnyangx nyei gong-zinh. Mbuo ganh seix funx mangc gaax orqc. Yie mv hiuv gorngv mbuo nyei guoqv yietc hnoi gong-zinh ndortv zuqc mbu'ziex. Liuz meih seix funx gaax, se gorngv yietc hnoi ndortv zuqc mbu'ziex, liuz aeqv, yietc norm leiz-baaix meih mingh maaic gong mbu'ziex hnoi, yietc hlaax nyieqc ndortv zuqc mbu'ziex, aengx zorqv mv deix yietc hlaax nyieqc nyei gong-zinh aengx mingh jaa jienv yietc hnyangx orqc, 12 hlaax nyieqc nyei, funx daaih mangc gaax ndortv zuqc mbu'ziex. Mv dauh m'sieqv dorn ninh maaiz mv ndongh ga'naaiv ndaang, youh ndaang za'gengh jaaix haic, benx ziangh hnyangx nyei gong-zinh nyei nyaanh cingx daaih haih maaiz duqv ndutv. Ninh dorh mv deix ga'naaiv ndaang daaih dox Yesu nyei zaux. Naaiv ninh longc ninh nyei zinh nyaanh, longc ninh maaih nyei ga'naaiv weic taaih Ziouv. Ging-Sou yaac gorngv mbuo oix zuqc longc mbuo nyei zinh zoih caux mbuo nyei gaeng-zuangx taaih Ziouv. Meih maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh haih taaih Ziouv nyei fai? Meih nyei zinh nyaanh norm-norm meih longc cuotv nyei ziangh hoc, meih funx ziangx nyei fai gorngv naaiv meih longc zoux haaix nyungc ga'naaiv? Haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov meih maaiz daaih, naaiv se horpc zuqc maaiz nyei fai? Fai la'guaih maaiz nziaauc, buatc nzueic nyei, buatc zaanc nyei, la'guaih maaiz daaih mangc nziaauc, fai la'guaih maaiz daaih guangc jienv, jiex hnoi mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Nyungc baav ga'naaiv yiem janx nyei dorngx nzueic nyei, mangc daaih oix longc nyei. Mv baac dangh deix za'gengh taux mbuo nyei buoz daaih, nanv dangh hnangv. Ih ziex hnoi mbuo haiz zaamv mi'aqv, mv maaih haaix nyungc mueiz mi'aqv. Mbuo zungv wuov guangc jienv wuov mi'aqv, mbuo yaac mv mangc ninh, mv hluo ninh, mv muoqv ninh. Zoux bun mbuo longc nyei zinh nyaanh nzunc baav, haaix jangx la'guaih ei yie ganh nyei eix longc hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv zien-zien zoux waac-zinh zoih nyei Ziouv wuov dauh, ninh ceix daaih bun mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv se oix zuqc za'gengh fiqv jienv longc. Mv baac mv zeiz zoux njapv. Fiqv jienv longc se horpc zuqc longc nyei jauv mbuo za'gengh longc. Dongh waac mangc daaih longc guangc hnangv, mv maaih haaix nyungc mueiz nyei mbuo zuov jienv ndaangc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nanv jienv fai mangc jienv mbuo nyei zinh zoih, Ging-Sou gorngv, zinh zoih se haih cuotv ndaatv ndaix, haih ndaix faaux lungh nyei. Bun cing gorngv zinh nyaanh mv haih zanc-zanc caux mbuo yiem. Mv baac da'faanh ninh caux mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc longc nyaanh zoux mbuo nyei nouh, zoux mbuo nyei bou, dongh waac haih tengx bun mbuo hmuangv doic mbienc diqv dien, haih tengx bun mbuo duqv ga'sie beuv, haih tengx bun mbuo buang mbuo ganh nyei orv sin, weic bun mbuo haih puix duqv njiec laangz zaangc nyei mienh, weic bun mbuo haih mingh caux zuangx mienh wuic zuangx. Yie mv hiuv gorngv meih hnangv deix nor longc. Mv baac ih zanc maaih mienh njaaux camv nyei gorngv taux, se gorngv mbuo oix maaih nyaanh siou, mbuo zuqc hnangv deix nor zoux. Oix zuqc bun nqoi dongh waac mbuo norm-norm hlaax fai dongh waac zanc-zanc longc nyei nyaanh. Hnangv maaih deix mbuo mingh nzou janx nyei biauv oc, norm-norm hlaax meih oix zuqc bun ninh mbuo nzou biauv nyei nyaanh. Meih zuqc zorqv cuotv daaih. Maaih deix zorqv cuotv ndau waac mbuo zuqc bun douz nyei nyaanh. Douz nyei nyaanh yietc hlaax nyieqc ndortv zuqc mbu'ziex naaiv mbuo hiuv nyei. Ninh mv zeiz dingc mv baac da'faanh mbuo funx duqv horpc daaih naaic, da'dongh norm dorngx leih mv go naaiv meih zorqv daaih bun ninh aengx gauh camv diqv dien, cih cuotv diqv dien liuz nor, ninh horpc mi'aqv. Douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh, biauv nyei nyaanh. Liuz aengx maaih ndau waac qiex dongh mbuo longc zouv lai-hnaangx wuov, yietc ndongh ndortv zuqc mbu'ziex. Naaiv mbuo yaac zuqc zorqv daaih dapv jienv, bun cing mingh fiev jienv gorngv naaiv se benx mv nyungc ga'naaiv qiex nyei nyaanh. Liuz meih zuqc aengx bun haaix nyungc fu'jueiv mingh horqc dorngh hnoi-hnoi zuqc nyanc hnaangx, oix zuqc maaiz dorngh nyanc fai? Yietc hnoi meih bun ninh mbuo mbu'ziex, liuz meih maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv, naaiv meih yaac zuqc bun cing. Haaix zanc meih mingh maaiz lai, meih mingh maaiz ga'naaiv, meih zorqv nyaanh cou dorh mingh tiuv benx nyaanh muonc, liuz zorqv m'deix nyaanh muonc mbenc ziangx nzengc dapv sung mingh, meih ndorm-ndorm hnoi-hnoi hnangv nor zorqv cuotv daaih bun fu'jueiv. Meih yaac mv zuqc mingh gan mienh lorz nyaanh muonc. Meih yaac mv zuqc jangx gorngv yie la'kuqv mingh hnangv naaic maiv maaih nyaanh bun fu'jueiv oc. Naaiv meih zorqv cuotv daaih bun jienv nor, cing nyei, sung nyei. Liuz aeqv, aav dangh ndau waac mbuo zuqc aengx maaih, mv gunv mbuo mbungh daaih weic mingh lorz ndie-sai fai mbungh daaih weic zoux haaix nyungc dongh waac hitv deix mbuo caux doic zoux nyei, nyanc deix baav fai mingh nziaauc deix baav fai, mv deix mbuo ganh ceix lengc maaih. Liuz lengc jeiv nyei se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei buonc. Duqv nyaanh daaih, dongh haih kuaaiv nzueic jiex, haih kuaaiv siang jiex, mbuo zorqv yietc gouv 10 gouv oc. Zorqv yietc gouv cuotv daaih benx Ziouv nyei buonc. Mbuo zorqv cuotv daaih fiev jienv naaiv se Ziouv nyei ga'naaiv, Ziouv nyei zinh nyaanh. Mbuo mv mingh kuatv yaac mv mingh muoqv. Taux ziangh hoc mbuo dorh jienv mingh huaav leiz-baaix dorngh, mbuo ziouc mingh fongc horc mi'aqv. Naaiv se mv zeiz mbuo nyei. Liuz nor, se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor zoux, mbuo yietv duqv nyaanh daaih, ziangh lapv nyei, fai yietc hlaax nyeic nyei gong-zinh, fai yietc zungv nyei nyaanh camv-camv zoqc-zoqc mbuo daaih daaih dapv jienv mbuo nyei nyaanh mbuoqc. Nzunc naaiv mbuo nanv jienv, nanv faaux nanv njiec. Hnangv nor nor meih duqv nyaanh daaih mv jiex ndaangc yietc i norm leiz-baaix meih nyaanh nzengc mi'aqv. Weic zuqc mbuo buatc nyaanh camv nor mbuo daamv hlo. Daamv hlo daaih nor mbuo oix longc haaix nyungc mbuo ziouc longc aqv. Mbuo ganh mv haih gunv duqv mbuo ganh, mbuo ganh zanv njiec. Buatc haaix nyungc mbuo oix longc oix maaiz mbuo ziouc maaiz weic zuqc mbuo haiz nyaanh camv nyei. Mv baac se gorngv meih longc dangh, hlaax gengh jomc hnangv, mv gaengh taux haaix dueiv nzunc meih nyaanh nzengc mi'aqv. Mv maaih nor meih ziouc mv hiuv duqv huo haaix. Hnangv nor mv baac haih zoux bun ndau waac meih nyei nyaanh ziex nzunc dongh waac hlaax gengh jomc mbuo kouv mbuo zuqc mingh gaav zaeqv. Maaih nyungc baav janx se jienh gaav zaeqv. Duqv daaih yie longc qaqv nyanc, longc qaqv zaaux, longc qaqv nyei maaiz ga'naaiv, maaiz ndui, maaiz guangc, maaiz fungx mienh, maaiz daaih mbuo ganh guangc deix longc deix, guangc deix nyanc deix. Aav dangh yietv maaih nor mbuo mingh gaav zaeqv mi'aqv. Gaav nzunc diqv dien diqv dien, aav dangh duqv daaih mbuo yaac siemv duqv jaauv. Hnangv naaiv ninh ziouc benx yietc norm ndo waac haaix jangx nyatv hoic jienv mbuo. Mienh muoz-doic, meih ganh hnamv mangc gaax, meih nyei zinh nyaanh meih hnangv deix nor longc, nzengc nzengc ndortv zuqc haaix norm dorngx gauh camv? Longc a'nziaauc nyei fai? Nyanc a'nziaauc nyei fai? Fai dorh jiex naaiv jiex wuov nziaauc nyei fai? Se gorngv mbuo jiex daaih mv duqv funx jiex nor, yangh naaiv jiex meih seix funx oc, funx cing zorqv bun nqoi nzengc mingh, siou jienv mbuo mv mingh kuatv ninh. Taux ziangh hoc mbuo ei jienv naaic zoux, norm-norm hlaax mbuo hnangv nor zoux, nzunc nzunc dongh wuov mbuo duqv gong-zinh daaih mbuo hnangv nor zoux. Liuz nor mv gunv mbuo mv maaih daaih siou, mv baac mbuo mv zuqc mingh gaav zaeqv. Taux ziangh hoc douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh taux daaih, mbuo yaac haih maaih bun ninh mbuo. Hnangv naaic nor mbuo longc nyei zinh nyaanh mbuo yaac zuqc longc daaih weic taaih Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix en yaac ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.